Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Amruda IT Solution. Oke, dalam kesempatan kali ini saya akan memberikan tutorial replace harddisk Acer Aspire One D270 diganti dengan SSD. Oke. Di video sebelumnya saya sudah membuat video replace keyboard dan replace LCD. Dan kali ini saya akan membuat video tentang replace hard disk menggunakan SSD, diganti dengan SSD. Oke, langsung saja. Di sini ada SSD-nya yang akan menggantikan hard disk atau HDD di dalam Acer One ini. Oke, kita cek dulu. Kita tes di BIOS-nya, kita tekan F2, kita nyalakan, terus kita tekan F2. Kita lihat di BIOS-nya ini HDD, kelihatan ya, HDD-nya WDC WD 320 GB WDC. Nanti kita ganti dengan SSD ini. Oke, kita matikan. Matikan. Sebelum kita ganti, restart. Sebelum kita ganti harddisk, jangan lupa kita lepaskan baterainya dulu. Sering saya ingatkan seperti itu. Kenapa? Karena bahaya kalau pada saat mereplace spare part di notebook dan baterainya masih terpasang, nanti akan ada konslet. Takutnya akan ada konslet pada hardnya, karena baterai itu menyimpan listrik. Oke, setelah baterai terlepas, step yang selanjutnya yaitu kita sebelum mengganti hard disk harus melepaskan keyboardnya dulu. Melepaskan keyboardnya dulu, baru nanti ada murmur yang harus dilepas untuk sampai ke hard disknya. Oke, kita lepas. Masih ingat cara lepasnya? Pasti masih ingat ya. Kalau belum ingat bisa ditonton lagi video saya sebelumnya. Oke, sangat mudah sekali. Oke, sudah terlepas. Nah, keyboard sudah terlepas. Nah, harddisknya itu ada di sini. Ini yang akan nanti kita ganti. Caranya pakai obeng yang plus. Di sini ada mur, kita lepaskan semua.
ada di sini. Kita lepaskan. Di sini ada tulisan door, itu yang kita lepaskan. Tidak semua murbal. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, kita lepaskan. Ada 6 murbal. Kita lepaskan satu-satu ya. Satu, di sini satu, di sini satu, di sini satu, sudah 4. Di sini oke, sudah, kayaknya sudah itu. Oke, nah terus di lubang ini, di bawahnya harddisk ini kita tekan untuk membuka ini, letakan ini. Nah, dengan cara kita tekan saja. Sini kita tekan sampai ada bunyi klak. Ini sudah terbuka, tinggal kita buka lewat belakang. Nah, sudah terbuka. Kita buka. Nah, di sini ada bagian-bagiannya. Harddisk, memori. Oke, sekalian saja, selain kita belajar pengganti harddisk, kita juga bisa belajar mengupgrade memori atau replace memori. Untuk replace memori, caranya sama seperti tadi. Tinggal kita lepaskan memorinya ini. Ini ada pengait memorinya, kanan dan kiri. Kita tarik saja. Sudah terbuka, kita tinggal lepas saja. Kita sudah bisa melepas memori dan diganti atau di-upgrade. Untuk seri notebook itu maksimal 2 GB. Ini sudah 2 GB. Tipenya DDR3 2 GB. Oke. Caranya masang juga sama. Tinggal kita tekan sini. Pastikan sudah mentok, sudah terpasang, dan kita tekan bagian bawah ini sampai bunyi klik. Nah, itu aja cara replace memori. Nah, kali ini saya akan replace harddisk menjadi SSD. Harddisknya ada di sini. Ini harddisknya, tinggal kita lepas saja. Kita tarik saja. Di sini ada anunya. Kita tarik. Oke, sudah terlepas. Di sini sudah terlepas.
kita ganti dengan SSD. Sama, portnya juga sama, sama SSD. SSD akan lebih kencang daripada hard disk. Di sini tertulis 550 MB per second, itu 420 MB per second, 15 kali lebih cepat daripada hard disk ini. 15 kali lebih cepat daripada hard disk. Jadi enak kalau pakai SSD. Oke, kita pasang saja. Sudah terpasang. Mudah bukan? Nah, tinggal kita cek di BIOSnya nanti. Oke, kita pasang ulang. Awas, ini masih bengkak, jadi ini ada yang mengganjal karena ini sudah kita terkunci bagian bawah. Kita tekan lagi sini biar terlepas lagi. Ya. Untuk memasangnya kita pastikan bagian atasnya dulu. Ini bagian atas ini terpasang dulu. Bagian atas ini kunciannya masuk terlebih dahulu. Nah, tidak buka. Tinggal bagian bawahnya, cuma kita tekan-tekan aja. Nah, bunyi klek. Sudah terpasang. Tinggal kita pasang baut-bautnya. Bautnya tadi ada 5. Jangan dilepas semuanya bautnya di sini. Nanti bisa brodol sampai ke motherboardnya, terpisah dengan casingnya. Yang ada tulisannya door saja. Door berarti pintu. Kunciannya pintunya, kuncian pintu di belakang di bagian bawah. Oke, sudah terpasang semua. Kita pasang keyboardnya. Kita pasang keyboardnya. Masih ingat cara pasangnya? Oke. Ini WD-nya tadi. Jadi sudah. Coba kita nyalakan. Kita lihat di BIOS-nya apakah sudah terdetek SSD-nya. Kita tekan F2 untuk masuk BIOS-nya. Oke. Nah, ini teman-teman, HDD-nya sudah jadi SPCC Solid State Disk SSD. Berarti kita sudah berhasil replace hard disknya menjadi SSD. Mudah bukan? Selamat mencoba di rumah. Semoga bermanfaat. Jangan panik, tetap berusaha
dan jangan lupa like, komen, subscribe, dan share video ini jika dikira bermanfaat. Jika ada pertanyaan bisa langsung bertanya lewat komen, nanti akan saya jawab sebisa saya. Oke, selamat dan sampai jumpa di video-video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.